のせいです。今回は海外からお送りしております。いや、普段からお前いつも海外おるやんと思われるかもしれませんが、今回は僕が今住んでいるフランスからその外に出て他の国に来てます。今ここはどこにいるでしょう。どこかのタイミングでわかるかなと思うので、ぜひ皆さんも想像しながら見ていってください。では早速電車に乗って目的地に向かっていきたいと思います。さて、ここから電車に乗っていくんですが、電車のチケットはあったこれですね。あんまり見ちゃうともしかしたら分かってしまうかもしれません。さて、今僕がいるのはこのターミナル5のところ、ここからこの電車に乗ってこのパリントンのところまで行きます。違う、ファリントンまで行きます。ややこしいな。こっちパディントンで、こっちファリントンまで行きます。電車来たー。オッケー、ファリントンに到着しました。ここからまだ乗り換えていかないといけないんですけれども、なんとなくこう街の雰囲気を見てもらって、どの辺に僕がいるのか分かってもらえるかなと思います。どうですかね。まだちょっと分からないかな。もう少し目的地の方に向かっていきます。さて、今回の旅のアナウンス今回の目的地の最終、今回の旅の最終目的地、ちょっと今このスピーカーで入っていたのとこの名前でもう今回の到着地分かってもらえたかなと思います。そう、イギリスケンブリッジに行きました。では早速この駅から出て、あんまり何にもない駅ですけども、ここの駅から出て待ち合わせしている人に会いに行こうと思います。ちなみにケンブリッジの駅前はこんな感じですね。ロンドンに次いで第2の都市だと思うので、十分に栄えてるというか、結構ロンドンからは距離があって、今電車で乗ってきたので1時間20分、空港から合わせると2時間ぐらいかけて来たんですけれども、かなり都会といった印象があります。いや、実はこのイギリスに来るのはコロナが始まったばっかりぐらいの時、その2020年だったかなの3月に家族と来て以来で、人生で2回目ですし、まさかこのイギリスにもう1回来ることになるとはなと思ってませんでした。決してロンドンが嫌いとかイギリスが嫌いっていうわけではないんですけれども、少なくとも今僕が住んでいるフランスからだと大体飛行機だけで2時間ぐらいで来れるので、それこそ今日たまたま僕の友達が大阪から東京に移動してたんですけれども、もうほんとほぼ同じぐらいに大阪を出るのと同じタイミングで僕がフランスを出て、そしてほぼ同じタイミングで彼が東京に着いたタイミングで僕がロンドンに着くと、それぐらいの時間間なので、お金はもう少しかかるかもしれませんが、少なくとも時間だけで言えばもう全然遠いといった感じもなく、逆に言えば海外に来たっていう感じもちょっとないのが少し残念なところですが、とはいえこの2回目のイギリス楽しんでいきたいと思います。フランスの自宅からお送りさせていただいております。というのも編集している時に気づいたんですが、僕全然ケンブリッジに行った理由も話してないですし、この後ある2人のインタビューが入るんですけれども、まずこれ誰っていうのを説明しなくちゃいけないなと。まず第一にケンブリッジに行った理由としては、今回僕がもう4年ぐらいお世話になっているサイクリングジャージの TICCC というブランドがあります。例えばこのジャージとか見覚えある人も多いかなと思うんですが、僕よくこのブランドのサイクリングジャージを着させてもらってます。TICCC の本拠地というかデザイナーさんが住んでらっしゃるのがケンブリッジで、今回2025年 SS シーズンのカタログに掲載される写真を撮りに行きました。ありがたいことにこの4年間の付き合いの中で、せっかく僕もフランスに住んでいるっていうことで、イギリスからそんなに遠くないところに住んでるので撮影しに来ないと誘っていただいて、
今回ケンブリッジに行ったと。XCADEY のブランド自体は2人で、この2人夫婦なんですけれども、この2人がブランドを経営してます。2人でやってるので、すごく小さなブランドではあるんですけれども、彼らが思った通りのコレクションを展開することができますし、彼らの本当に思いの詰まったコレクションが毎シーズン展開されるので、僕ももう4年間付き合ってる中で、いつもこのサイクリングジャージ、他のブランドとは少し違ったデザインを出してきてくれるので、本当に毎シーズンどんなカラーが出るのかなと楽しみにはしてるんですが、彼らがどのような思いでXCADEY を始めたのか、そしてどのような思いで今も続けられているのか、サイクリングジャージやサイクリングっていったものに対してアパレルのデザイナーがどのようなことを考えているのかを知るのってすごくいい機会だなと思ったので、インタビューさせていただきました。ここからはインタビュー英語でお伝えするんですけれども、僕がなんとかわかる範囲で翻訳したので、ぜひそちらも楽しんで見てもらえればなと思います。ではどうぞ。ということで、今回ケンブリッジに来たのは、僕がいつもとてもお世話になっている XCADEY のオフィスにご招待いただきました。ということで、今回は XCADEY のお二人を紹介したいと思います。はい。Hello. Hello. Hi. Nice to talk. This is Andrew and this is Daphne. Thank you for inviting me. It's a pleasure. It's lovely to have you in Cambridge. It's a pleasure for me, for sure. We have had a relationship for quite a while now. Yeah. So it's always been on Zoom or some kind of screen. Yeah. So it's nice to spend time together and face to face and talk. Finally. Yeah. And also for you to be part of 2025 new sort of 10 years, you know, we with the kit, you know, you're making the kit look very good, and Thank you very much. Thank you. And it's lovely. It's been a lot of fun. I'm happy to hear this. Yeah. Thank you very much. So I'd like to introduce your brands and perhaps philosophy or the concept of whatever you want to talk, for sure. Okay. Well, I like whatever talking. You want to, I know that. Please. Yeah, take a beer and. I like talking and I like a beer occasionally. Yeah. Sure. So, Daphne, feel free to interject when I'm saying too much, but. We've now been going for 10 years. 10 years. Which is a great milestone, and we are very, very happy that we've made it this far. You know, it's been really good. Yeah. But I mean, it all started back in 10 years ago when Daphne and I we lived in London. We had jobs in fairly global positions, and life was good, but you know, I think we were always looking for sort of a work-life balance. And in an ideal world, we'd love to be able to connect that with things that we're passionate about and things that mean something to us. So we had a lot of thoughts about that, but both of us always loved riding our bikes. We loved the multitude of aspects of cycling, from shall we say, just getting out into nature to going full gas as fast as we can go, and just the whole ideology of that. And at the time, cycling was also, especially in the UK, was starting to become very, very popular. So I think in some ways we were probably in the right place at the right time, and that's very much how it started. But I mean, you know, there were things along the way that helped us. So when we first started, we started making handmade cycling caps only. It was just something that we loved doing, and it kind of connected our love of craft with our love of cycling. And that very starting point gave us an opportunity to work with one of the global brands
They contacted us and asked us if we were interested in helping them to make a collection for a world tour pro team. And I think for Daphne and I, that was very much a kind of indication that what we're doing is definitely good. You know, it has a quality, and if it's a quality that's good enough for that level of athletes, then maybe we should take this idea further. Yeah? Absolutely. And I think also living in Cambridge, it's a city of cycling in the UK. Everyone cycles, and I think there's been that heritage of tailoring and cycling that for us was really one of the first starting points why we thought, well, cycling caps, why don't we make handmade cycling caps, because there's a heritage that comes forward, and yeah, it became really popular. So that was the starting point for us to kind of really set up and do more in the cycling world. Yeah, and it opened up opportunities. So we had the opportunity to work with people that were developing kit for world tour level. We were introduced to people who made the fabrics for high performance kit, and we were also introduced to people who make beautiful kit for people, you know, so everything all came together. What I think we were both really looking for was a sense of purpose, you know, in a world where it's very easy, if you're working for large companies, to feel that you're a very small cog in a very big organization. You know, I mean, let's be honest, you know, profit first and everything second. And I think we really wanted to use this opportunity to build a business that also put people first, planet first, and obviously had to be profitable. So it was a very much a lot of things, you know, our love of the sport, our love of making things. I mean, I have a design background, so, you know, I've always been very involved closely with the development of products, and also our love of trying to create a business that is kind of is responsible, you know, makes things in a way that tries to keep everything responsible and shall we say, you know, trying to create a space that future generations to come and enjoy the same things that we've enjoyed. I mean, that's I could talk for another 3 hours today, but I'm sure that's enough. I think what we really kind of bring to the market of cycling apparel is, yeah, it's very good quality kit, but also it's very distinctive in the design language and the use of color that we use. And it's designed for people who want to stand out, who don't want to look like everyone else, people who want to look different. And it's also, I guess, in a way for us to help to empower people to be proud. So it's more than just having nice gear. I think it's also the aspect of, like, you know, what does the bike mean to you, and how does the kit help you to kind of feel great on the bike. So it's the empowering aspect. That's something for us. It's a very emotive, very important piece. Cycling means a lot of things for different people. One of the reasons why we started setting up TXCC is also I had a very bad car accident, so I have constant pain, and cycling was one of the things that really helped me to manage that. And we really wanted to kind of bring that message out to other people. It's like, well, the bike can mean so much more. How does it help you to live a very positive life? So yeah, it has that kind of angle. So, Many threads make the story, I think, you know. But surprisingly, I feel very sympathy, because, you know, my channel is a beautiful cyclist. We used to, now it's translated into French, but original name is a beautiful cyclist. Because first time I saw the peloton, they wear the many various color of the cycling jersey, and I just feel it's very beautiful. Because nowadays I'm crossing, I'm wearing the rock. Parker is not so colorful. For the usual life, we don't wear the kind of the colorful stuff. Don't worry. But
for the cycling, we can wear any color we can want, or bright pink, bright red, whatever. I agree. And I think what I love about that is, you know, someone that comes from a design background, colors are a really powerful tool. And any color goes in cycling. And another beauty of that is the fact that color is almost genderless in cycling, and I really love that. You know, some of the greatest races will use colors to denote the strongest, and that color might be pink. You know, and that could be on a male, you know, jersey or a female jersey, and I kind of like that. I just think it's beautiful where cycling has that sort of limitless use of color, and it's, you know, it's not, you know, pink for a girl and blue for a guy. It's something else that we often talk about, and we try to do this kind of like genderless approach to the sport, because at the end of the day, you know, people that are into the sport of cycling seriously are athletes, and they all suffer the same. There's women's cycling can sometimes be a lot more exciting than men's cycling, and then sometimes men's cycling is a little bit more exciting than women's cycling. You know, there's nothing that's limiting people. You know, it's just a passion, and that's a really nice thing. I love fluoro colors. You know, we were in Switzerland recently, one of a place that I like to go because of its design heritage. You know, and I bought this massive poster with pink type, and I love fluoro colors, and luckily in the 80s, you know, fluoro colors were really popular in cycling, and we always try to use fluoro colors in some way because it's everything. You know, it's kind of like they're optimistic, they're vivid, you know, they feel really contemporary, but also as well, which, you know, is very important, they give visibility on the road, on whatever road you're on. I think if it's done sensitively, things can look beautiful, but they can also be more functional because they are part of the process of keeping you safe or visible on the road. It's like lots of aspects of colour. Colour's a really powerful thing, and in cycling it's celebrated. Yeah, colour's celebrated. Cool, thank you very much for your time. Thank you. Thank you. Thank you very much for sharing your ideas behind the scenes and the main stuff. It must be very helpful to understand your brand and good. Yeah, no, brilliant. Nice opportunity to know your brand. Yes, well, it's... Yeah, I hope you enjoyed your visit to Cambridge and also a little bit of English culture. I enjoyed Cambridge and... Yeah. And English beer as well. Yeah, obviously that's gone down quite well. Yeah. Excellent. Okay. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Bye. ということで、フランスの家に帰ってきました。もう本当にアンドリューとダフネの2人にはお世話になりましたし、今回のインタビューの中にあったように UK 旅行本当にいい思い出になりました。今回インタビューを通して彼らの考えとかブランドのイメージとかを聞くことができて、ますます僕はファンになりました。特にアンドリューの言葉の中ですごく僕に突き刺さったのは、サイクリングジャージはジェンダーレスである。どんなカラーを着てもいいし、どのように身にまとってもいい。僕はそれは僕の YouTube のチャンネルのタイトルでもある、元々の名前はビューティフルサイクリスト、今はフランス語の某シクリステという名前に変わってますが、ビューティフルサイクリストの名前の由来としても、サイクリングジャージを着て走ってる姿っていうのは、普段の服、僕も今こうやって黒い服着てますけれども、なかなかピンクを着ることもないし、オレンジを着て普段の生活をすることがない。でもサイクリングジャージだったらそういった明るい色、きらびやかな色を簡単に取り入れることができる。そしてその走ってる姿っていうのがカラフルですごく綺麗だなと。ロードレースなんかでは100人200人といった選手がカラフルなジャージを身にまとって集団で走っていく姿、その姿が本当に綺麗だなと。そこから僕のチャンネル名ビューティフルサイクリストっていうのは来ていて、まさに同じような考えをアンドリューと持っていたと。だからこそ僕らのコラボレーションがもう4年間も続いてて、今回ありがたいことに TICCC から僕のカラーをイメージしたジャージが発売されることとなりました。これは少し前に2ヶ月かぐらい前にアンケートを取ったんですけれども、
オレンジと、そしてグラデーションというか、いろんなカラーが混ざり合いながら、イエローというか、レッドというか、ブルーというか、本当にいろんなカラーが混じり合ってる、本当に綺麗なカラーのジャージなんですけれども、こちらが数量限定ではありますが、XCADEY から販売されることとなります。価格は115ポンド。今、為替のレートが本当に悪いので、だいたい今1ポンドあたり190円ぐらいするので、115ポンドと聞くと、僕の感覚的には1万6000円ぐらいかなと思っていたんですが、日本円に直すと2万円を少し超えるぐらい。ただ今この撮影してる時点でのポンドレートがそれぐらいなので、もしかしたら、この動画が出てる頃にはもう少しレート変わってるかもしれませんが、約それぐらいの比較的高価なジャージにはなるかなと思います。ただ、サイクリングジャージ、この単体で見ると2万円っていうのは結構高いですけれども、よくよく考えてみると何年にもわたって着ることが多いかなと思います。それほど落車とかして破れたりとかしない限りは十分に長く使うことができるようなものですし、そうであれば、たとえ4年間使ったとすれば、1年あたりは5000円ぐらいなので、それであったら少し高いですけれども、エアロですごくかっこいいジャージを着て走るっていうのもいいんじゃないかなと思ってます。ぜひね、この機会に数量限定ですし、今回限りで再販もない、基本的にはないので、ぜひ皆さんにも手に取っていただいて、僕と同じカラーをまとって走っていただければと思います。なんと今僕の手元にその物品がないのでお見せすることができないんですけれども、ケンブリッジで撮影した写真だけはこちらに掲載しておくので、そちらを参考に。またウェブサイトの方にページがアップされれば、そちらも URL を概要欄の方に貼っておきますので、そちらからいろんな写真も見ながら購入するか決めていただければなと思います。また他にも今回2025年の SS としていろんなカラーが発表されます。XCADEY のブランド自体は10周年を迎えるにあたって彼らのアイコニックのカラーであるジャージも発表となりますし、また他にももう少し普段使いしやすいような落ち着いたカラーのものもラインナップとしてあるので、もし今回僕が紹介したオレンジ色のジャージがちょっと派手すぎて自分にはと思われる方でも、他の色だったら使いやすいものもあるかなと思うので、ぜひそちらもチェックしていただければなと思います。今日の動画が面白かった、ためになったっていう方はぜひ高評価、そしてチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。